With your receipt, you also received a coupon. Where do you have to present the coupon? Where do you have to present the coupon? It says, present this coupon at the counter at the time of purchase to receive a 20% discount off all items. แสดงคูปองนี้ที่เคาน์เตอร์ณเวลาซื้อเพื่อรับส่วนลดสินค้าทุกรายการ 20%